ja kohe-kohe siis teretatakse ka üksteist. Rahvas aplodeerib Marko Kiigajan. Tundub, et on kohalikud. Eks sa Marko ole omale ka fännid välja kutsunud, et ikka näidata kõigile oma mänguoskust. Aga nüüd seltskonna mängijad lõvad plaksu ja mäng võib rahus alata. Aga nagu sa Ronald näed, staaride meeskonna peatreener on ka TTÜ võrkpallimeeskonna peatreener. Ja Aigor Kaibalt tõepoolest siis on staaride võistkonna ohjad enda kätte võtnud. Eks me kohe saame ka varsti näha, mis taktikaga minnakse siis seltskonna mängijatele vastu. Tundub, et osad seltskonna mängijad on oma särgid koju unustanud, et ei ole päris meeskonna särki selge saadud. Ja eks võibolla ka võistkonna eelarve ei luba siin kõigile särke muretseda. Et võimaluste piires ikkagi tullakse mängima. Eks rahvaliigas mängime rohkem nagu oma lõpuks neil ole. Et just. Ja võita ja mängida. Et palka nad arvatavasti keegi ei saa. Et lihtsalt käivad õhtuti peale tööd trenni tegemas ja mängimas. Jah. Ikkagi arrastajad. Aga nüüd kohtumine võib alata. Tundub, et staaride meeskond on koosseisus. Aleksei Budõlin, Kristjan Kasaru, Argo Ader. Teile Viira, Märt Agu ja Marko Kiigajan. Ja näeme, et ka Aigar Kaibalt jagab oma viimased õpetusõnu oma meeskonnale. Ja on selgelt ikkagi aktiivsem treener kui siin eelmises mängus spordiajakirjanike treener Jaanus Nõmsalu, et hoidis kõike endale. Ei tea, kas ei olnud midagi meestele öelda või siis ka ühele naisele, aga igatahes Aigar Kaibalt on selgelt aktiivsemalt vähemalt mängu alustanud. Ja nüüd mäng algab ja esimene serv. Ja Kristjan Kasaru. Ja nagu sa enne mainisid, et kõik pallid tuleb ilust ära võtta, aga näete, et või mis pallid, mis auti lähevad, et need tuleb auti lasta, aga äkki seltskonna mängijad ei taha nagu kergelt ikka palli auti lasta, et tahad ikka mängida, et arastust asemel nagu on harjunud mängima kogu aeg. Jah, aga näed, sellest praegu on läinud siin, ütleme, kaks punkti. Ja et staaride jaoks on mäng ikka alganud paremini, kui algas meie spordiajakirjanikele. Jah, ja lööb ässa Kristjan Kasearu. Aga kas ta ikka päris ässa oli, et siit kommentaatoripullist tundus ta rohkem siukene outpall kergelt olevat. Aga ikkagi meie peakohtunik otsus oli ei saa vastu vajelda. Jah. Marie Aasorg näitas, et pall on sees ja Kristjan Kasearu jätkab servimist. Aga see nüüd läheks selgelt auti. Ja seis on nüüd 3-1 staaride juhtimisel. Ja nüüd läheb servima seltskonna mängija. Valge särk. Sidemängija. Valge särk jääd. Selle Märt Agu tegi siin korraliku ülesüppe, aga jah, see ajas teele viira segadusse ja pall siis staaridest läks auti ja punkti saab seltskond endale. Ja tundub, et Aleksei Budõlin on pandud sidemängija kohustusi täitma. Kiigajan ründab. Ja oi. Ja esimesest tempost ja väga tugev palling. Ei saanud Aleksei Budõlin siin blokkeerimisega hakkama ja pall maandus staaride väljaku poolel. Vaatame, kas ka Aigar Kaibalt võtab midagi ette. Tundub, et praegu veel mitte. Noh, seis on ka 3-3, et vara veel. Mängumeeste punktid algavad seal 20. punktidest. Ja vastu, et hea ja Kiiga ründab ise ja otse blokki vahele. Ja ilusti kavalalt. Endale. Ei pea jõuga lööma, lihtsalt viskas vaikselt sokutas palli sinna vahele. Ja nüüd läheb servima Aleksei Budõlin. Numbriga 13 pükste peal. Jah. Tuleb selline hüppelt planeeriv ja on päris tugev serv. Ja pall ja ikkagi mängu. Märt Tagu kavalalt. Tuleb rünnak ja Marko Kiigajan on lähedal esimesel blokil, aga siiski pall maandub staaride väljaku poolel.
eks ole tasavägine mäng, et seis on juba 4-4. Ja. Tundub, et Kalev Kruus on meist eest võtnud, et juba ütleb seisu ka meie järgi. Ja. Ja nüüd vaatame mängu ja... Märt Agu siin tekitab natukene segadust staaride platsi poole peal. Eks see närv ole natuke sees ka. Ja. Kasearu võtab vastu. Agu tõstab. Kiigaja ründab. Ja jää pall maha. Ja blokis. Ja Kiigaja. Ja parandas oma eelmise vea. Tundub, et blokk täna ikka peab. Et see esimene lihtsalt, et kond ammu blokkis on tüpata. Nüüd ikka sai käed soojaks. Ja kaval tsuke tilga serv, nagu öeldakse. Ja, aga... Ja nüüd aga tundub, et toimis. Ja tundub jah, et ikkagi Märt Agu puutus palli blokis. Või äkki oli võrgus isegi, et ei tea, et võrk ka liikus juba kahtaselt. Igades punkt läheb seltskonna meeskonnale. Ja seis on 6-5 seltskonna kasuks. Kasearu, Ader, Pudõlin, kolme tagant. Tagant liinist ja palle ja... Ei jää veel maha, seltskond päästa, tuleb tugev löök ja Kristjan Kasearu on raskustes. Sai küll pall käed alla ilusti, aga pall löök oli liiga tugev, et ei saatnud palli korralikult töödelda. Ja nüüd ka järgmine serv seltskonna poolt. Ja seekord Kasearu eksi. Märt Agu tõstab ja... Uuesti Pudõlin lööb ja lööb kavalalt, aga jää pall maha. Kasearu, Agu, Ader nüüd ja anitab võrku. Pall tõstavist oli natuke kehv, et pall kaldus liiga selja taha. Et... Jah, aga on staarid jah jäänud kaotusseisu 8-5. Aga nüüd annab seltskond punktiga staaridele ja Märt Agu läheb servijoone taha. Eks Ader eelme liigutas hirmutas ka servijate, et suuke suur musklis lehases mees hüppas. See... Kindlasti. See võtab jala ikkagi nõrgaks. Kadedus tekis. Ja Agu nüüd. Seltskond antab palli üle, Pudõlin. Ja teele Viira ise tõstab ja Kasearu ründab ja... Tundub, et blokist lööb auti Kristjan Kasearu. Nii oli, nii näitas meie imekaunis peakohtunik. Ja nüüd Märk Kagult ka teine serv. Ja seis on 7-8 staaride poolt vaadatuna. Jah, et on võimalik siis seis viigistada Märt Agul. Kas ta seda võimalust ka kasutab? Ei, kingib hoopis punkti seltskonna võistkonnale ja seisuks 9-7. Selline kerge palling, aga kaval palling. Ja nägite, milline liblikas Argo Aderi poolt. Tõesti täpselt nagu õpikust, aga pall paraku mängu ei jäänud. Võibolla lihtsalt tahtiski lihtsalt libikat hüpata, et ei jookstubki palli pärast, et lihtsalt nagu... Et näidate rahvale, et ta teab seda elementi. Ja tugev palling hüppelt ja... Agu saab vastu, teile ja... Viira kavalalt, aga ei jää pall maha. Ja blokist ja ka Kristjan Kasearu tegi graatsilist liigutust, aga see ei olnud välimused nii silmale nii ilus, kui oli Argo Aderi palli päästmis sooritus. Ja ka palle jäänud mängu, nii et... Ütleme, et kasu sellest ei olnud. Et seis ei samaks, et mõlemad ei jõudnud pallini. Just. Ja nüüd järgmine serv seltskonna poolt. Jälle tugev hüppelt serv ja Kiiga on saab ilusti kätte ja... Argo Ader nüüd ründab vasaku käega ja ründab sisse. Tundub, et tal jõud on mõlemas käes kõvast, et tal vaant ei ole kumma käega lööb, et peasid saab palli lüüa. Jah, erakordse koordinatsiooniga, kui see tõesti nii peaks olema. Et nii vasaku kui parema käega suudab neid palle sinna vastase poolele maha laduda, aga Teele Viira on nüüd servimas. Tuleb küllaltki ohtlik serv. Kiigaja on kaitses. Ja Kasearu ei jää pall maha. Ja nüüd kavalalt täpselt seltskonna. Täpselt taha nurka ja sai ilusa punkti ja poolte vahetus. 12-8 siis seltskonnale hetkel. Aha. Aika on, et siin keegi... Tundub, et staaride peatreener eksis oma arvamusega, et ta arvas, et 13. punktis toimub vahetus. Ja jagab siin õpetussõnu sinemängijale Aleksei Pudõlinile. Aga seltskonna
Mängijad jätkavad servimist, seisul siis 12-8 nende poolt vaadatuna. Ja tuleb selline kaval planeeriv palling, aga Obsader ise tõstab ja Kasaru rünnakul. Ja kavalad trossist. Nägi, et suur müür on ees, et ei hakkanud läbi müüri lamutama, et lõi vaikselt müüri kõrvalt ja pall on maas. Tähtis on ikkagi punkt. Üks kõik, kuidas see tuleb. Ja Ader ise servima. Planeeriv pall. Ja Ader kaitses. Ja hakkab palli üles. Tundub, et ta ikka on õpetus on jagatud, et Aavo Keel ikka oskas Ader ilusti mängima panna. Ja nüüd rünnakul Marko Kigajan ja... Anitab, aga jää pall maha. Ja uuesti nüüd kaitses. Ja nüüd tühi võrk. Ja Teele Viira. Kaitses. Milline kaitsetöö. Kasearu ei löö palli maha. Ja nüüd blokki võimalus. Ja saavad! Saavad punkti! Staaride võrkpalliklubi. Tundub, et on mängu hirmust üle saadud. Hakkab juba mängu pildpall ilusamaks minema. Et oli ka selline võituslik palling. Kristjan Kasearu teenib siit järjekordse blokipunkti ja Ader paneb palli mängu. Ja nüüd tagant liinist. Ai, kas ta mitte jupanud. Kigajan! Ja ikkagi blokki. Blokist välja. Ja seis on juba tasavägisemaks vägisemaks läinud. Seis on 11-12. Jah, väga hea seis. Et küll seltskond veel juhib, aga staarid pole kaugel enam. Ader servib. Ja uuesti blokki. Ja uuesti blokk. Ja Kigajan teinib oma järgmise blokipunkti. Ja demonstreerib oma nime. Marko Kigajan pükste peal. Ja tundub, et Ader on väga hea servija. Et nii kui Ader servima oleks, on meeletud ka punkti juurde tund. Stabiilselt. Aga no, just suutsime ära sõnuda. Aga ei ole hullu, ega nad ei anna alla. Kindlasti. Ja seisu ei ole hullu. 13-12. Ja seltskonna võistkond paneb siis palli mängu. Ja Teele Viira võtab palli vastu ja Pudelin tõesti tõstab ja Kiga ja Nelle kavalalt. Ei peagi alati kõvasti rööma. Aga ja nüüd side mängija. Tahtis ka lüüa palli, et kavad ikka seda palli tõstab. Ja seltskonna mängija siis paneb palli mängu järjekordselt. Ja Ader kaitses ja Kasaru rünnakul ja kavalalt, ai ikkagi, ei väljakule. Aga Ronald, kas sa näed, et meie meespaljastajad on uuesti oma särgid sõljast ehitnud? Tundub jah, et ei ole nad. Ikka ei oska särkidega olla. Äkki neil on palav lihtsalt. Ja eks siin Kalevi allis seda kuumust ikkagi tuleb. Kigajan järjekordse punkti. Eks see Kigajani punkt ka tekitab publiku selevast, võibolla see ajabki nad kuumaks. Kindlasti. Ja Kristjan Kasearu 13-15 seisul läheb siis servijoone taha. Viimatud ja eksis oma servingul, aga nüüd loodame, et ta ei eksi servil. Ja on, ja servija... ja lööb peaaegu ässa isegi. On raskustes, aga... Jaai! Võrk päästis ära praegu. Õnn on tõesti, tundub, et seltskonna võistkonna poole peal. Aga Kiga läks midagi kohtunikuga vaidlema, tal ei meeldi midagi. Tundub, et jah, oli alatu võtte ikkagi trossist niimoodi see pall siis. Jah, et see ikka õpikus niimoodi kirjas ei ole. Ja. Aga nüüd järgmine serv valgelt. Taaskord Ader võtab vastu, Budõlin. Agu ründab kavalalt, aga pall ei jää maha. Ja aga ikkagi lõpuks. Tundub, et noored poisid hakkavad juba staare vaikselt kartma, et seis on ka tasavägiselt muutuks, et seltskonnal on 16 punkti koos ja palju staaridel koos on, et sa oskad äkki täpsemalt öelda. Et... Tundub, et seis on 14-16 ja staaride poolt vaadatuna ja Budõlin pani sellise planeeriva palli ja nüüd ja eksib eksivalt seltskonna mehed. Ja. Ja seis on juba 15-16. Ja Aigor Kaibalt jagab veel õpetussõnu, et 15-16 hakkame lähenema taaskord nendele kurikuulsatele mängumeeste punktidele. Eks see Kaibalt mõtleb ka, et ega igapäev ju Teeleviiraga rääkida ei saa, et kindlasti kasutab oma kõik võimalused ära. Ja nüüd Kigajan blokist ei suuda. Natukene jäi hiljaks, jah. Demonstreeris enne siin suurepärast blokitehnikat, aga nüüd jah, natukene jäi hiljaks. Ja ei suutnud seda palli siis blokiga võita. Ja seis on 17,
15-7 kasuks. Ja Kasearu. Ja Teele Viira ründab ja ilusti, aga pall jääb mängu veel. Ja nüüd ründab seltskond ja napilt. Agu ei saa, jah, blokiga. Vahe on juba suureks lendud. Punkti kätte, 18-15 on seis. Kolm punkti on vahe, et loodame ikka, et mänguilu jagub siin kõvasti viimastel lõpupunktidel, et mäng läheb juba pingeliseks. Aga Aigor Kaibald on natukene passiivne, et võiks siin võtta aja või teha mõne vahetuse, aga kiiga ja saab punkti. Kavalalt üle meestel ei lasi pallil minna ja saigi oma punkti kätte. Tundub, et meie staaride poolt on välja pandud siis selle turniiri või kohtumise või ürituse, kuidas kõige täpsem öelda, on parim blokkeerija. Jah, Marko Kiiga on tõesti on siin hämmastavalt head blokitehnikat näidanud ja ikkagi neid blokke noppinud siin. Ja ka kaitseste pead tööd ja... Oi, Teele Viira eksib! Esimene selline tehniline eksimus ja Aigor Kaibald kasutab ka kohe mõtlemisaega esimeses keimis. 16-19 seisul siis. Huvita, mis ta staaridele seal edastab. Jah, noh, võibolla loeb paar õpetussõna. Ei tea, kui kurid on nende kolle jõudnud. Staaridega vaata ikka Eesti kuulsust nendega väga ju riielda tegi maksa, et äkki... Jah, et sealt võib... Kaebavad su peale, et see ei ole ka ilus. Ja kui see ikkagi staaride silmis tegija ei ole, et kelle silmis sa siis veel oled? Eks ta ole kaval, äkki ta tahaki valiski meelega oma staaride meeskonna, et saada nagu tutvuse juurde, et saaks ka üritustel käia igal pool, kus need staarid neid teatud üritusi korraldavad, kus esinevad näiteks Teele Viira käib laulmas kuskil klubis või kohvikus, et saaks ka tasuta kontsertid kuulema minna. Aga nüüd vaatame edasi mängu ja seltskond alustab serviga. Kudõõlin, Viira, Kudõõlin ise. Ei tule korralikku rünnakud. Seltskond nüüd saab proovida, ja aga Kiigaja! Järjekordne blokipunkt Kiigajanile ja seis on 17-19 seltskaaride poolt vaadatuna. Tõsine blokimasin on see Marko Kiigajan. Võibolla teeb siin silmad ette ka Eesti parimatele blokkeerijatele. Ees otsas näiteks tempo ründajatega Taimo Pajusalu ja Ardo Kreek. Ja pall on audis ja järjekordne punkt. Ja seis on väga tasavägind, ainult üks punkt on vahet. Kiigaja näki nüüd võtab oma ka blokipunktid, üritab kasvatada omast punktiskoori ka servi arvelt, mitte ainult blokist. Tuleb küllalt kohtlik serv, Ader blokis, Kiigaja kaitses. Seltkond saab uuesti proovida. Ja Ader saab! Ja pall on ja blokeerivad staarid ja saavad selle punkti endale. Eks see lõige ka, et ta tuli ikka sealt üle pea kohtuniku pea, et see ei ole päris väljaku mängimine. Ja seis on viigiline, 19-19. Ja Marko Kiigaajan jätkab servimist. Seisul siis 19-19 ja läheneme keimi lõpule. Ja järjekord, kui kaval palling. Aga nüüd ei tulnud ka rünnakud seltskonna poolt ja Kiiga ründes. Tõesti väga hästi on silma jäänud Marko Kiigajan tänasel ja jälle rünnakul. Ta ikka taab ise mängida kogu aeg. Kasearu ja nüüd Kiigajan ei saa. Eksib kaitses. Aga ei ole hullu, et mäng ei ole veel läbi, et ainult üks punkt on vahet. Seltskond paneb palli mängu. Ja Kasearu laseb palli autilusti. Pall läks pikaks ja seis on, tablool on seis jälle viigiline, 20-20. Ja kes nüüd servima läheb staaride poolt? Argo Ader peaks minema ise servima. Jah, nii tõepoolest ka läheb. Äkki ta suudab korrata oma eelmist väga head serviseerijat. Jah, et hoida stabiilselt ja ohtlikult servi. Ja seltskond ründab ja kavalalt tõusev rünnak oli teisest liinist. See oli juba puhas meisterlikus. 21-20 seis siis seltskonna kasuks. Ja noh, staarid on veel mängus sees, et ei ole see ühepunktiline kaotus seis. Siin hullu veel midagi. Tuleb serv, Agu, Kudõõlin, Kasearu. Ei jää pall maha, Kasearu uuesti. Ikka ei jää pall maha ja nüüd...
nüüd ja outpall. Oli puhas outpall ja staarid saavad järjekordse punkti ja seisu. Tablool on seis jälle viigis. 21-21. Ja nüüd läheb teele Viira ise servima. Jah. Loodame, et tuleb ka ilus suuke laule serv, et saab midagi. Jossa löö! Aga paned tähele, et äs on nii tugev, et see läks läbi teise väljaku ja segas kohtumist, et uus pallingu võetakse. Jah, teisel väljakul siis. Ja teile Viira tõesti lõi väga ohtliku servi ja sai oma äsa kätte ja staarid on läinud ühe punktilisse eduseisu 22-21. Ja uuesti uus väga hea palling. Seekord aga äsa ei tule. Ja blokis. Kudõlin blokis. Kiigajaan. Ja Kudõlin. Ise lindab ka ja... Kiigajaan ei jää pall maha. Aga nüüd ei tulnud rünnakut ja vaata, mida staarid suudavad. Kas suudad rünnata? Kasearu. Ja ei tule. Teile Viiral oli koha valik oli väga hea, aga käed ei jõudnud nii keerest alla panna. Üks oli tugev pall ka blokist, mis tagasi tuli. Ja nüüd on seis selle viigis, 22-22. Tundub, et mäng läheb päris huvitavaks juba, põnevaks. Agu, Kudõlin. Kasearu läheb palli üle. Ja tühja võrgu pealt ja Märt Agu ei saa. Saab käed alla, aga kaitsest ikkagi pall lendab tribüünile ja 23. Punkt siis seltskonna võrkpalliklubile. Ja jätkavad servimist, aga Aigor Kaibald võtab veel viimase mõtlemise aja, ja? Seisul 23-22. Aga näed, ka Viktoria Kass on omal ameti leidnud, et ei alati peagi ka mängima, et saab ka teisi mängid abistada. Võtab siia ära, lööd ära. Järgmisega on kaua alla. Ei, läksime! Vahvi! Et eks siin Aigor Kaibald on pannud taktika paika enne mängu, et keda ta kasutab ja kui palju. Et noh, siia ma on isegi küllalt kesti on toiminud. Ja kasutavad sellist platsi kuivatamise taktikat praegu staaride mehed. Et ikka servi leksiks, et järgi ajada. Ja nüüd näeme, ikka veel, midagi ei meeldi seal mängijatele. Keegi äkki sülitas maha kogemata või midagi. Jah, või on vesi läinud kogemata ümber. Igade seltskond nüüd on lähedal game võidule. 23-22 ja järjekordne serv on tulemas. Ja ei eksinki servile, et aga... Agu eksi! Järjekordselt Märt Agu. Ja need on kohad, kus ei tohi eksida. Ja nüüd tuleb mängu esimene matchball. Seisul 24-22. Ja aga, läheb auti. Aga ise eksib. Nüüd ei tohi staarid enam eksida, et mäng on pingeline. Eksimisruumi tõesti enam staaridel ei ole. Ja servima läheb Kristjan Kasearu, ei tuntud lauluhääl. Ja kohtunik andis luba servida ja nüüd tulebki. Tema palling. Ja seltskond ründab ja veel ei lõppend mäng ära. Märt Agu ise tõstab ja siiski ründas. Aga nüüd kavalalt, aga ei. Saavad staarid punkti, ja seis on viigis. 24-24. Tundub, et see mäng läheb. Kas sa, Ronald, tead, et kas mäng on ainult 25 punktini või peab olema ka 2 punkti vahe sees? Ma arvan, et ikkagi on ka 2 punkti vahe sees, sest et mängitakse ikkagi üks game ja noh, siin veel nii vähe eksimusruumi antakse, siis oleks nagu väga kurjasti. Aga staarid nüüd. Kas Kiiga jälleb ise? Lööb punkti ära! Ja nüüd... Ja tundub, et... Meeskonna vaim hakkas tööle. Ja. Ja Kasearu... Kristjan Kasearu kutsub publikut kaasa elama, jah, tõepoolest. Äkki tahab servi ässa veel panna, et ilus mängu lõpp teha. Ja vaatame, mis nüüd saama hakkab. Kasearu. Ja palling. Ei tundu rünnakut väga. Ja Kudõlin ise võtab eest ära ja ise ründab ka. Kudõlin ise lööb. Kas lööb ka punktiks? Ei. Millised hüpped kaitsemängus. Ja Kiiga. Ja staarid võitsid kohtumise. Seisuga 26-24. Tundub, et Kiigajaan valiti ka... Me valitakse hiljem ka kohtumise parimaks mängijaks.
et blokis tegi väga head tööd ja lõpetas ka mängu väga iluse punktiga ära. Aga nüüd meeskonnad soovivad edu ja lähevad kätlema uuesti. Ja kätletakse ka peakohtunikuga. Ja kõigevalt meeskonna kaptenid. Seltskonna mängijad, sidemängija on siis nende kapten ja staaride poolelt on Argo Ader. Eks Ader peab ise olema kapten ka, et kõige suurem mees meeskonnast, et selline jõuline mees, et lihast ikka natuke on ja muskid pandud. Ja nüüd on esinejaks tulnud meil Artjom Savitski, et aitäh rahvast rõõmustada oma laulu äärega. Tundub, et nad leppisid ürituse peakorraldaga ära, aga